وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه وبركته. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حقوق القرابات. Bermula ini itu segala hak kerabat. Bermula ini itu segala hak kerabat. Hak syara. Qarabati syara. Kerabat syara. Apa? Abang, pak wa, abi, dari keumu, nyan ibu na, kerabat. Aqaribul insan. Bermula segala syara-syara manusia. Bermula segala syara-syara manusia. Hum, itu bermula mereka, zawu rahimihi, yang mempunyai kasih sayangnya manusia. Zawu mempunyai, rahimihi, kasih sayangnya manusia. Nyang geukheun syara tanyoe manusia, setiap syara tanyoe nyang sayang keupada tanyoe. Abang sayang keu tanyoe. Adik sayang keu tanyoe. Mawa, mabi. Aneuk tumu nyang jibôh na ureuëng-ureuëng nyang sayang keupada tanyoe. Apabila tanyoe jiilanya lé gob, ureuëng nyan tukang bela tanyoe. Bila tanyoe kok beungéh that, apabila tanyoe han tatem jak beuet, beungéh that. Watée tajak beuet adak meulalu ijok rhèe. Iteupeue lé syara tanyoe, ijok péng tajak beuet, tawök beuet, beungéh. Gob han beungéh cit kareuna péng syara. Watée tawoe gampông, buet-buet, geutanyoe, peubuet gampông. Hana péng, cok péng beurangkat. Nyan geuboh na syara. Nyang tem tegur tanyoe watée salah. Sayang keu tanyoe. Jitegur tanyoe bak watée tanyoe hana tajak beuet. Bak watée tanyoe tawök beuet. Hana tatem jak sikula. Nyan geuboh na karabat. Dalam bahasa Arab, karabat. Dalam bahasa Aceh, syara. Nyan syara tanyoe. Kalon lé apa teuh? Kalon lé nèk teuh? Beungéh geutanyoe buet-buet. Padahai hana desya jih. Watée tatem jak beuet, kon malém jih, malém tanyoe. Tapi Tapi beungéh cit. Nyan syarat. Abang pih geujok péng. Adak tajak beuet kon meulim bang, droe nyang meulim. Adak tajak beuet, droe peutamong syeuruga. Kon abang peutamong syeuruga. Tapi beungéh cit, hubungan syarat. Wa qad amarallahu, dan sungguh telah memerintah oleh Allah, biwaslir rahim, dengan sambung rahim, kasih sayang. Dan sungguh memerintah oleh Allah dengan sambung rahim, kasih sayang, ngon cara. Wa naha, dan melarang ianya Allah. Wa naha, dan melarang ianya Allah, an qat'iha, daripada memutusnya rahim syarat, dan melarang ia Allah daripada memutusnya rahim syarat. Yang pertama, perintah Allah geuyue sambung syarat, geuyue sambung kasih sayang. Watée na masalah bak tanyoe, jipeureumeun lé gob, jisyara. Nyan geukheun sambung. Hai tinggai sidroe, na musibah bak tanyoe, syara teurimong trok. Nyan kareuna sayang. Nyan kareuna sambung sayang. Meunyoe gob han trok, kareuna kon syara itu. Maka lé Allah geupeurintah bak tanyoe untuk sambung. Walaupun syara tanyoe beu jak bak tanyoe, tanyoe bèk beu. Walaupun jih takoh syara, tanyoe bèk takoh. Bèk dendam. Ijih meunan lakah. Na syara tanyoe, teurijak bak tanyoe, bèk tacok keu seubab hana tajak bak jih. Na aneuk keumuen, na apa. Hana teurijak bak tanyoe. Di tanyoe, bèk tajak, hanjeuet, na lagèe jih. Jih han tem tulông tanyoe, watèe musibah jih, tanyoe teutap tatulông. Meunyoe han tatem tulông, sama deungon tanyoe takoh syara. Teuma jih takoh ban koh jih. Ka jih jeuet keu Abu Lahab, geutanyoe bèk jeuet keu Abu Jahal. Ka jih durhaka, geutanyoe bèk durhaka. Na syara nyang han tem jak bak tanyoe, ka han tem lé. Geutanyoe bèk tapeugah. Karena meunyoe jih ka brôk, huköm tanyoe brôk, tanyoe meujak. Huköm koh silaturahmi, huköm koh kasih sayang ngon syara, desya rayeuk. Meunyoe tanyoe han tajak bak apa teuh, bak seupupu teuh, bak nèk teuh, mabi mawa teuh, han tajak kareuna beungèh, nyan desya rayeuk. Ureueng peuputôh silaturahmi. Hana tajak kareuna hana péng, hana peue. Hana tajak kareuna hana watèe jak, hana peue. Kareuna tanyoe sibuk, jok rayeuk, jok leueng, hana meurumpok jak tahu. Taneuk woe bineue dayah, taneuk tundok, taneuk tunjong nèk, mawa, apa, hana péng. Maka meutajak meuhana keu tatunjong, nyan kon koh, kon reuncana koh, hana meunyoe sambung. Na syara di Medan meunyoe tajak, nyan kon koh. Na syara di DO, Jiôh jak duek. Meunyoe tajak hana thèe, hana beulanja. Nyan teungkok silaturahmi. Nyang ko, beuo beulanja karena beungèh. Neujak bak lôn, pat jak bak jih. Nyan jih Abu Lahab, geutanyoe Abu Jahal. Nyan tapi pula. Meunyoe jih ka Abu Lahab, tanyoe Abu Bakar. Bèk Abu Lahab. Bèk Abu Jahal. Ka boleh jih bèk tanyoe, karena tanyoe manusia. Qala Nabi, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Yaqulullahu ta'ala, berkatalah Allah Ta'ala, Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata Allah Ta'ala, meunyoe lagèe nyoe bahasa, berkata Nabi, berkata Allah. Nyang geuneuk peugah lé Nabi siat haba Allah. Berkata Nabi, berkata Allah. Nyang geuneuk peugah lé Nabi siat perkataan Allah. Nyoe lagèe nyoe geuboh nan hadis qudsi. Kon hadis, tapi hadis qudsi. Meunyoe Nabi watèe peugah kon haba droe geuh, yaitu haba Allah, geuboh nan hadis qudsi. Meunyoe Nabi watèe geupeugah ata droe geuh, geuboh nan hadis. Meunyoe Nabi watèe geupeugah haba Allah, geuboh nan hadis qudsi, bèk kursi. Hadis qudsi. Qaf jikok dai. Ateueh baréh, jikok baréh, qud. Sin di baréh si, qud. Si. Bèk kursi. Di ayat kursi. Hadis qudsi. Kiban nyang geukheun hadis qudsi, Nabi watèe geupeugah keunan droe, tukoh jih, haba Allah watèe geupeugah. Meunyoe Nabi geupeugah haba droe, geuboh nan hadis. Meunyoe Nabi geupeugah haba Allah, geuboh nan qudsi. Meunyoe lam Quran, ayat kursi. Nyan beuna beda. Peue geukheun lé Allah, geupeugah lé Nabi. Ar-Rahman. Bermula Aku itu Maha Kasih Sayang. Bermula Aku itu Maha Kasih Sayang. Wa hadhihir rahimu, dan bermula ini rahim persaudaraan, bermula ini persaudaraan itu istaqattu, itu aku ambil. Istaqattu, itu aku ambil. Laha, baginya. Ini rahim, kasih sayang saudara. Akan peue aku ambil? Isman, akan satu nama. Min ismi, daripada namaku. Min ismi, daripada namaku. Geupeugah lé Allah, "Ana Rahman, Lôn Maha Kasih Sayang." Nyang paleng brat kasih sayang hanya Allah. Ureuëng chik tanyoe hana brat kasih sayang keupada tanyoe. Nyang paleng brat kasih sayang keupada tanyoe Allah. Allah. Teuma kadang-kadang di tanyoe hana teurasa kasih sayang Allah keupada tanyoe. Nyang teurasa di tanyoe, meunyoe Allah kasih sayang tanyoe, bukan hana geupée. Lagée ureuëng chik tanyoe kasih sayang, geupée, tapi tanyoe péng kasih sayang keupada. Sidroe ureuëng chik kasih sayang, geujok péng keu aneuk, geubloe honda keu aneuk, geubloe HP keu aneuk. Nyan bak tanyoe kasih sayang. Jak beuet hana payah, bèk tajak. Jak sikula hana payah. Peue tajak sikula, camat ka na gob, presiden ka na gob, peue tajak. Bak tanyoe nyan kasih sayang. Sebenarnya nyan kebencian, benci. Hana teurasa tanyoe benci, nyang teurasa tanyoe kasih sayang. Watée geutem bloe teungku keupada tanyoe putra nyang talakée, sayang that benci lôn keu lôn. Toh. Nyan teungoh geuilanya tanyoe benci. Jinoe dalam peurasaan. Bak watée péng sép, honda na, HP na, sikula hana payah jak, beuet hana payah jak. Nyan bak watée nyan, seulama na gobnyan mantong po jipéng. Enteuk watée ka hana lé gobnyan, hana ék mita péng, hana ék geujok lé péng. Nyan pada saat nyan, tanyoe ka lheueh. Nyan saat nyan, ka mulai dicucu, ka mulai tapeurabok. Nyan saat nyan, ka mulai taageng sabe. Teusayang ureuëng chik keuneuk po. Ciri-ciri ureuëng chik sayang keu tanyoe, hana tajak bak beuet, beungéh. Hana tajak bak sikula, beungéh. Péng hana lé geujok di kebutuhan. Ciri-ciri ureuëng chik sayang keu tanyoe, geutanyoe dalam geubloe HP, karena geutanyoe dalam raya pakai HP. Karena geutanyoe mantong masa untuk belajar. Na HP sampéng teuh, tateumé ngieng geutanyoe. Teumé. Geutanyoe cit teumé ngieng. TikTok. Teumé ngieng sampéng. Teumé ngieng geutanyoe. Ciri-ciri geutanyoe santri, talabah yang akan berhasil di masa akan datang, akan menjadi ulama di masa yang akan datang. Ciri-ciri laén hana tapeureumeun, taduek di dayah, tameulang, tameuhafal, keu HP hana geuingat teuh, meunyoe memang teungoh ka malém, kon saboh HP, saboh geubak nyan. Kon saboh. HP, meunyoe geutanyoe ka itong lé ureuëng ka malém. HP hana payah tabloe-bloe keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng, lagée hana payah lé tabloe-bloe keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka na ka malém, rumoh keu geutanyoe, mantong keu geutanyoe. Nyan atra lôn peugah nyan beuleuhi. Le that gurée that, almarhum Abu Balugeri, nyoe gohlom geuwoe bak Allah, na mantong geuwoe. Na geujak ulat? Hana. Na geumeukat? Hana. Beurati buet geuh, geubeuet, geuseumeubeuet. Tanyoe peureulèe jinoe sakti, meurumpok sakti. Tapi malèe hana beutôi. Jahat ka lheueh geuboh. Jinoe uji saba, beutôi droe. Tugaih tanyoe dayah dari ulèe lé ulèe. Rot watèe beuet, ék beuet. Bila watèe ék dalam gula, gurèe dalam beuet. Trép dalam beuet. Neujak bak gurèe sidroe, neucakap. Teungku kamoe belom na gurèe. Bèk teunang na gurèe. Bèk teunang. Neujak jalan pulang gurèe. Kamoe belom gurèe. Nyoe watèe ka hana beuet, trok-trok leumo. Teunang that hana beuet. Tajak, tajak beuet. Watèe hana beuet. Teunang. Tajak, tajak bak mulut. Watèe hana ibi mulut, na teunang. Tajak bak beuet, watèe hana beuet, na teunang. Teunang. Tajak bak mulut, hana ibi mulut, na teunang. Bahkan meunyoe hana ibi mulut teunang, tu meunyoe bak beuet hana teunang. Hana ciri bak tanyoe ureueng. Hana trép meunurot droe. 7 thôn meunurot droe. Laksa sampai dah 7 thôn. Watèe ka trok ka ék glah lapan, jeuet péng bak sekretaris dayah, geupeugöt ijazah, droe neubi ijazah dan geulantik menjadi guru. Watèe ka jeuet keu guru, seumeubeuet rata glah. Takalon, takalon kosong glah nyan, ék jak seumeubeuet. Takalon glah jih hana gurèe, ék jak seumeubeuet. Ateueh balèe tan gurèe. Tanyoe ka jeuet keu gurèe. Lagèe ék na bak koperasi. Tuduh. Nibak glah jih hana gurèe. Neucok mantong peukateue nyang beureuguih. Bèk neucok peukateue nyang beureuguih. Ilôn hana ilôn ék keunan keu glah lôn. Memang hana glah lôn inoe, na dum glah lôn. Saboh hana glah lôn. Mandum-mandum glah lôn. Lagèe ureueng trok bak haji, beujadi. Peumain lôn bèk, pakon? Ilôn nyang ka pat droe haji. Bèk na peukateue meunan. Tanyoe ngon glah kosong, bukan hana ék. Nyan, ureueng nyang akan jeuet keu gurèe di tempat tahu, ha? Nyan peunan tugas tanyoe. Ék laju pat nyang na luwah, kalon hana gurèe. Kadang mogok, sakét, hana gurèe peugah. Ék laju beurangkat. Karena tanyoe nyang penting, oh, tak ganggu. Beuet seumeubeuet, hana meutadu buet di keudroe inan, meucupong inan, kopi tau. Kopi tau. Sakawan. Sakawan. Nyan hana ciri. Kheun Allah, "Ana Rahman, Lôn Maha Kasih Sayang. Wa hadhihir Rahim ishtaqtu." Ini kasih sayang antara syara-syara, ishtaqtu, ulôn cok jeuet keu saboh nama lôn cok dari nan lôn. Peue makna rahim? Makna rahim, kasih sayang antara syara-syara. Peue makna Rahman? Allah Maha Kasih Sayang. Karena Allah Maha Kasih Sayang, maka meunan teuh di antara syarat-syarat nyang kasih sayang. Pakon syarat tanyoe? Watèe phon lé gob beungèh, sayang. Pakon lé gob hana beungèh? Sayang. Watèe tanyoe hana jijak peue, peue lé apa? Beungèh. Pakon lé gob hana beungèh? Kenapa? Keu syarat. Nyang syarat sibok lé. Kai buet nyoe, kai buet jih, kai buet-buet, hanya sibok lé syarat. Gob na sibok, meukeureumeun na. Hana jak buet lé pulang, hana jak dan lé. Syarat na meunan. Watèe tanyoe buet-buet syarat na meunan. Na beungèh syarat jih. Nyan tanda syarat. Watèe geutanyoe brôk, beungèh syarat. Watèe geutanyoe gèt, seunang syarat. Watèe geutanyoe brôk, seunang gob, kon syarat. Nyan kon syarat. Nyang geukheun ciri-ciri syarat, watèe tanyoe keuneuk-keuneuk brôk, watèe tanyoe keuneuk meunajak buet, sibok bina syarat. Apa? Pawa, mawa, ne, bina syarat sibok. Nyan tanda syarat. Faman wasalaha, maka bermula orang-orang wasala, yang disambung ianya orang, ha akannya ini kasih sayang. Wasaltuhu, niscaya ulôn sambung akannya iman. Maka bermula siman yang disambung ianya siman akannya hadhihir rahim, akannya ini kasih sayang. Niscaya wasaltuhu, ulôn sambung akannya siman. Wa man qata'aha, bermula orang-orang yang memutuskan ia akannya kasih sayang, bataktuhu, niscaya ulôn putuskan akannya siman. Wa man qata'aha, bermula siman yang memutuskan ianya siman akannya syarat, kasih sayang syarat, niscaya bataktuhu, ulôn peuputoh akannya siman. Mantong hadis kudusi bunoe, sambung. Ureueng-ureueng nyang item sambung syarat. Wasaltuhu, Allah geusambung, geutem sambung nyan. Maka geupeureumeun lé Allah keu jih. Ureueng nyang tem sambung taloe syarat, bantu syarat, kunjong syarat, nyang peureulèe ka kunjong, nyan ureueng nyan wasaltuhu geutem sambung lé Allah. Geutem peureumeun lé Allah. Sebaliknya, wa man qata'aha, sibarangkasoe mantong nyang jikok syarat. Hana peureumeun syarat. Syarat ka meularang, peureumeun. Hana peureumeun jih, até nyan. Bataktuhu, akan geukong jih lé Allah. Kiban geukong jih, hana peureumeun. Hana peureumeun lé Allah. Tameulakèe bak Allah Taala, geutanyoe nyang kok syarat. Ya Allah, mungkin rezeki belum hana, khawatir. Ureueng nyang kok taloe silaturahmi ngon sepupu, ngon rapa, ngon haba. Ureuëng nyan akan geutong lé Allah, akan geutong lé Allah. Jeuet taharap bak Allah, nyang jeuet takot. Kita akan meulakée bak Allah. Ya Allah, ulôn that karab teuka nyoe, sakét that hana puléh-puléh bak watée. Ureuëng nyang peuputoh deungon syedara akan geupeuputoh hubungan lé Allah. Ureuëng hana sayang keupada syedara, keupada syara, ureuëng nyan hana geupeureumeun lé Allah. Soe nyang tem peureumeun keupada syedara, jih geutem peureumeun lé Allah. Nyan hadis qudsi. Falihadza, maka karena ini, yanbaghi, sepatutnya, lil insan, bagi manusia, mura'atu huquqihim, oleh menjaga huquqihim, segala hak-hak mereka syara. Falihadza, maka karena ini, sepatutnyalah bagi manusia oleh menjaga huquqihim, segala hak-hak mereka itu syara. Tanyoe na syara. Wajéb bak tanyoe tajaga hak-hak syara. Bék ék tabi hak tabi. Takalon syara peureulée geubeulanja, jok. Nyan geukheun hak syedara, hak syara. Bila geutanyoe takalon syara geutanyoe peureulée keu bantuan, tabantu. Han ék tabantu ngon péng, bantu ngon peundapat. Cari jalan keluar. Han ék tabantu ngon nyan, peurumoh jak duek-duek mantong. Taneuk bi péng hana péng, taneuk bantu ngon pikeran, keu gobnyan, meukeudroe teuka pikeran. Jak duek-duek mantong. Bak syara teuh, teungoh na acara. Kawin aneuk teuh. Bak syara teuh, teungoh na musibah. Taneuk bantu ngon péng, hana péng. Taneuk bantu pikeran, ya, pikeran tanyoe keuhai hana bantu sidroe. Ya, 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 teuma. Kiban meunurot droe ini tu, hana beutôi péng tanyoe. Hana pikeran. Le, le pikeran. Nyoe ka musibah, ka ini, ka itu, kiban cara? Hana cara. Hana cara. Meunyoe memang hana pikeran bak tanyoe ngon tabantu pikeran, jak, jak. Watée khanduri, taneuk mampu nyang geujanji, geujanji baju nyoe. Kiban cit, jak duek, bukan nyan, sampai lampu. Jak bantu baju, bukan dengan masak. Nyan beutôi peurumoh. Wal qiyamu biha, dan melaksanakan dengannya hak-hak. Wal qiyamu biha, dan melaksanakan, menegakkan dengannya hak-hak. Phon mura'atul huquqihi, jaga hak mereka. Makna jaga, takalon, tapeureumeun. Nyang keudua, wal qiyamu biha, Laksanakan, tegakkan hak mereka. Fala yu'zi, maka tidak menyakiti ia seseorang, ahadan, akan seorang pun, minhum, daripada mereka itu syarat. Fala yu'zi, maka tidak menyakiti ia seseorang, ahadan, akan satu orang pun, minhum, daripada mereka itu syarat. Ngon peue bèk tapeusakét? Bifi'lin, dengan perbuatan. Wala qaulin, dan tidak dengan perkataan. Wa an yatawadha'a lahu, dan bahwa rendah diri ia seseorang bagi mereka itu syarat. Dan bahwa rendah diri ia seseorang bagi mereka itu syarat. Cara geutanyoe tameusyara, bèk putôh taloe syara, bèk putôh kasih sayang syara keupada tanyoe, cara nyan bèk sampai sakét até mereka. Bèk tapeusakét até ngon buet. Bèk tapeusakét até ngon haba. Sebaliknya, tanyoe rendah diri kepada syara. Nyang patôt tapeurendah diri, tahormati, tahormat. Nyang patôt tapeuadoe, tapeuadoe. Nyang tapeuapa, tapeunèk, dengan cara tahadapi syara, penyakit. Bèk peusakét ngon buet. Geukheun lé syara. Pakon ka kawoe hana kaya duit? Hana péng. Padum péng? Di 200, 300, atau dua. Nyoe pat cok. Cok kan 100, ya duek bawah ni. Mangat até. Na mangat até? Na sakét até? Nyan beutôi peureutôh silaturahmi. Ilôn Nabi Ibrahim teucue. Nyoe hana ngon riwang daya. Tapi, ilôn Nabi Ibrahim teucue nyoe para Islam, para Muharram. Hana ngon dua kitab, dua kitab. Doa. Mawar tu hidup ni ikut doa. Karena itu ni hana ngon doa. Padub teuntèe doa. Lalu, kita tengok. Doa. Moto, mobil. Nyoe geuteupeue meungaté. Nyan geumeudoa bukan po peungguleng moto-moto, bukan dia. Nyang keunan, nyang keubantu. Peusakét até syara ngon buet. Peusakét até syara ngon haba. Nyan putôh taloe silaturahmi. Nyan teungoh hai peureumeun tadi. Tajok péng, ikut riwang daya, jak beuet, jok péng, jak duek bak wifi. Jak duek bak kafe, bak kablah. Oh, nyan. Lagi peurumoh kina. Ikheun lé awak keudè, memang bantai-bantai. Memang galak. Hana jieu muka laén, muka tanyoe. Jak di murit, woe keu tuboh. Meunyoe murit hana nampak, insya hana nampak, tuboh hana nampak. Nyang penting tuboh, nyang kenyang. Wa an yatahammala adzahu, dan bahwa menanggung ia seseorang akan kesakitan mereka, dan bahwa menanggung ianya seseorang adzahu, akan kesakitan mereka. Bila na syarat nyang sakét, beuna bak tanyoe ikot menanggung beban. Syarat sakét, péng hana. Peureulée rumoh sakét, peureulée nyang jawab, tanyoe ikot bantu. Kiban cara tabantu? Binéh tabantu. Hana péng. Hana péng tu. Jak peungon gobnyan. Peuék lam atau ambulan. Jak, jak, tanyoe-tanyoe ikot. Jak ka, jok péng ka. Nyan hana ikot meunanggung beban. Hana meuringankan beban syara. Nyang na bak tanyoe, tiga-tiga trok tiap-tiap tahu syara sakét. Nyang bak awaknyan habéh tu. Tiga jimé boh pul, tanyoe baju. Gok mé teuka, tanyoe teuke. Peurikot keudua. Mita laba lam teupik gok. Wala tatawalu alaihi. Makna tatawalu? Ha? Wala tatawalu. Makna tatawalu? Kiban? Oh. Oh, ngomong talu. Oh. Oh. Wala tatawalu. Dan Ha? Oh, lama. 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 Wala tatawalu alaihi. Dan jangan, dan jangan berlomba-lomba mereka. Dan jangan berlomba-lomba mereka. Alaihi, akhirnya menyakiti. Dan tidak berlomba-lomba mereka, dan jangan kamu berlomba-lomba, akhirnya menyakiti. Meunyoe gob ka sakét syara tanyoe, tanyoe bèk tapeusakét. Gob ka sakét syara tanyoe, tanyoe bèk ikot. Gob baik umu di kuliah. Tanyoe bèk ikot. Dan geutanyoe sebagai syara, bila na gob sakét syara tanyoe, geutanyoe tajak bak barisan untuk tapeugadôh sakét syara. Bèk tanyoe malah ikot. Hana gob. Nyan ikot syara. Wa an yas'ala amman yaghibu minhum, dan bahwa bertanya ia seseorang daripada orang-orang yang jauh ianya orang daripada mereka itu saudara syarak. Wa an yas'ala, dan bahwa bertanya ia seseorang amman, daripada ureuëng-ureuëng nyang jiôh ianya ureuëng daripada mereka itu saudara. Watée tajak bak syarak, na ureuëng nyang hana jiteupat. Adab tanyoe, tanyoe. Na ureuëng nyang hana jiteupat. Tajak rumoh bapa teuh, aneuëk nyang phon hana jiteupat, tanyoe. Nyan bahagian dari ramah tamah teuh. Bahagian dari syarak. Abah pulang hana deuh di rumoh. Beuna tanyoe. Watée tajak u rumoh hawa teuh, tanyoe syarak. Abang ho deuh. Nyan mangat até watée tanyoe. Peurumoh beutôi. Bantu meunan hawa. Pokoknya, nyan dikatakan ada. Tapi, kau dayah nyan, nah, banyak kariwang lom, dosa. Nyang keu, rencana riwang dosa, mawa pitnah tu. Ada keadaan masyarakat, tapi geutanyoe adab jih, an yas'ala amman yaghibu minhu. Tanyoe ureuëng nyang hana. Hana deuh tu. Si pulan hana teumawa. Apa si adik-adik ho ka ho aja. Nyan beukheun ramah tamah deungon cara aja. Tanyoe. Wa an yusa'idahum fil husuli ala ma'aribihim idza qadira. Dan bahwa menolong ia seseorang akan mereka itu saudara, dan bahwa menolong ia seseorang akan mereka itu saudara, fil husuli, pada menghasilkan, ala ma'aribihim, ateueh cita-cita mereka saudara, idza qadira, apabila mampu ia seseorang. Dan bahwa membantu ia seseorang akan mereka itu saudara, fil husuli, ateueh pada menghasilkan, ateueh barang, ateueh ma'aribihim, ateueh cita-cita mereka. Idza qadira, apabila mampu ia seseorang. Tanyoe tabantu syara untuk mengatasi putra yang dicita-cita. Di antara bantu syara yang paling gét, mengalir bagi tanyoe pahala, mengalir kebaikan bagi tanyoe. Watée tawoe gampông, ngieng syara, aneuk syara, aneuk apa, aneuk mawa, pakat bak beuet, lagée nyan. Jih jak beuet, jih meureumpok pahala, tanyoe meureumpok pahala bak jih karena hana tapakat jih. Jih jak beuet, tanyoe. Tiga tawoe gampông, meureumpok ngon aneuk, meureumpok ngon aneuk apa, sepupu. Meureumpok ngon aneuk lawa, sepupu. Meureumpok Bak aneuk Nabi seupupu atau meurumpok ngon si Beurangkasoe. Akad jih ka teuka. Bèk meulah jalan. Sidroe na jak beuet meunyoe ka bèk ya. Mana goblok, ayo. Ini jak tuleueng, ha. Bèk jak, jak tuleueng. Itu paling tak dulu. Kan malah akan ureueng keuneuk jak teuka-teuka. Goblok. Gara-gara kasih macam dulu tu daya. Daya lain tu dia kata. Dia kata macam ni. Tentang macam ini dia dulu daya kan ni orang lagi dia. Akad. Akad ureueng gurami. Gurami. Han peue laén tanyoe akan meurumpok pahala watèe pakat ureueng. Soe nyang pakat ureueng bak keubaikan, jih meurumpok pahala sabe deungon ureueng-ureueng nyang ka lheueh pakat. Padub droe ka tahu keunoe bak teumpat keubaikan? Seuukoran nyan meurumpok pahala bak gob. Nyan hana sit pahala droe. Geutanyoe beutulông lé Allah, karena geutanyoe beutulông gob. Wa an yamna'a anhu, dan bahwa mencegah ia seseorang, anhum, daripada mereka itu syarat, akan peue jitegah, darara, keumelaratan. Mata, kapan-kapan, amkana, mungkin ianya cegah. Dan bahwa mencegah ia seseorang daripada mereka itu syarat, darara, akan mudarat. Kapan-kapan mungkin ianya seseorang. Kapan-kapan mungkin. Bila syarat geutanyoe dalam mudarat, beumeuhi syarat, beumeuhi nyan seupupu tanyoe, apa tanyoe. Tapi mudarat nyang na bak gobnyan macam kan. Pajan-pajan nyang mungkin, tapi gobnyan sakét. Gobnyan ipoh droe. Hareuta gobnyan dicuba, gobnyan jeuet. Meunyoe mungkin diterima. Tapi gadôh mudarat nyan, gadôh. Mata amkana, pajan-pajan nyang mungkin satu gadôh. Bèk tabiarkan, idop jeuet dibiarkan keunan desya. Tidak ada manjir pun cara. Watèe takalon seupupu tanyoe hana lé jak beuet, takheun bak jih. Bèk lé hana jak. Hana pèng dua gata babu. Nyoe beutôi, ikei hana jak lé, ikei hana jak lé. Watèe ureueng keuneuk peubuet brok, teutap. Kan beutôi. Pira hukuman Allah, mana pejabat ni? Mana kaya? 400 saja. Tenang saja. Bèk tabantu boh. Bèk tabantu bak brok. Karena bila jih meurumpok desya, tanyoe pih meurumpok desya. Meunyoe tabantu bak jih meurumpok pahala, tanyoe meurumpok pahala. Watèe takalon syara tanyoe, ngon tanyoe, teungoh cit ilan nyan lé gob. Nyan bèk bantu ilan nyan. Talueng aneuk miet barô. Ka trok makanan. Ramé-ramé tajak, meunan kabi. Nyan peuratok. Bila geuteumé lé gurèe, huköman jih ikat bak tiang listrik lam tarék. Soe nyang peuluncu? Soe nyang peuluncu aneuk barô? Soe nyang buet geuluweuek aneuk droe. Huköman jih kon usé dari dayah, nyan jeuet tauhid, meuangkat jih. Bak nyang geusrét ikat nyang keudua. Preh, trok meucit, ya. Ata ka trok aneuk barô peubuet beuet. Ka keuseumpatan geutanyoe blah dua, blah lhèe ka keuseumpatan. Kalau bak meuseujid barô na trok infak, meusapoh ka teupeue. Ngieng beugöt nyang peubuet beuet, nyang tari-tari. Buet-buet, babah teulu di dalam buet. Nyan gurèe nyang meututoe na idin bak lôn nyang peureuté gèng, nyang peureuté reman lagèe nyan, huköman jih ikat bak tiang listrik. Lam tali dua. Dari bunga sampai ke buah dia bilang. Nyan na idin bak lôn. Bila teuk trok yah jih, jak lôn. Bila jih meunyoe teubi keunoe, ilôn lôn jenda bunoe. Hadis peugah keu meunyoe badan lôn. Meunyoe rencana keu peugah keu meunyoe rencana. Peugah keu, tapi huköman. Nyang peukaru aneuk barô, sampai hana ék dia dilakée. Watée jiwoe aneuk barô, aneuk dilakée peugah, pajan kawoe, sipulan peukaru lôn, sipulan peuet lôn, sipulan lakée péng barô, sipulan cok bulu. Nyang sipulan nyan nyang dari droe, karena nyan merampok. Na jeulaih lôn peugah? Ilôn hana lôn that peugah. Neupeugah laju, mungken nyan laju aneuk barô, atau pikiran beutôi, sehingga hana ék jiteurimong. Lagée Abu Lahab, geutham Nabi jak meuseujid, geutham ureuëng Islam jak meuseujid. Nyan aneuk barô nyang ka trok keunoe. Bila awak-awak lama peugah keu, ilanya awak barô. Lakée rumpok bak awak barô. Lôn bak dapu awak barô. Saling bangon ka likot nyan jak cubu. Watée jiwa awak barô mungken jak jalan pun lagée jiklik di dapu ka sampai. Nyan ikalon siat, bungkôh. Huköman hana po. Ada ikat bak tiang listrik dari rumah sampai rumah. Di dayah inoe tapeurunoe nyang gét, hana tapeurunoe pintu. Hana tapeurunoe meurumpok. Nyang na gét di terminal, nyoe terminal, dayah lôn. Ureuëng nyang beurani peugét gét, pakat ngon ramé-ramé untuk peumalée, untuk teukang sidroe sampai bibi péng-péng wajéb bibi. Nyan gét. Apabila na nyoe bak dayah lôn, hana duek ureuëng nyan, hana ka. Jadi, ikat jaroe likot bak tiang listrik, bak tiang listrik jih meuhabéh ikat lalu. Atau bak-bak jih teuikat, na habéh ikat lalu teuikat. Nyan tho waktu bugoe. Nyan tho awak ilée nyan tho. Di kamoe hana teupeue hana daya untuk itu. Huköm mencuri meutuléh di dalam kitab hareuem, dosa. Dan bila kedapatan, hukuman sesuai dengan dalam Islam, koh jaroe. Karena hana huköm koh jaroe hanjeuet teulaku bak nanggroe nyoe. Idroe keu lé polisi, idroe keu lé tentara, maka kamoe meulaku hukuman. Ikat Bak bak mahoni bak itu, bak itu pos. Jadi, cerita. Lam tarikh uroe dari dunia, tapi leumbot. Na jeulaih leumbot. Meunyoe kedapatan, baru jelas. Meunyoe kedapatan, baru jelas. Kepada ureuëng-ureuëng nyang meudapat ilanya, nyang jibuli, ureuëng aneuëk-aneuëk, glah sa, glah televisi, glah beurapa macam. Apabila na nyang jipeugah keu ateueh droeneuh, bèk ie neulapor, bèk ie neuancaman awaknyan. Meunyoe ka lapor ka lheueh, bèk ie. Di barangkasoe jih, jak lapor. Bèk ie. Karena keselamatan jih tidak terjamin. Karena jih. Oke. Katanya yang baru-baru, baru-baru. Bèk ie. Dijak ramé-ramé awak raya tuboh, jadi najah dijak tu. Jak berdiri. Batu rumah macam ni. Batu menunjukkan contoh. Sini, sini. Nyan segera jatuh. Meunyoe hana jeuet peugah inoe atawa dikalon lagèe nyan bak ulèe, rumoh lé jalan. Keudéh jalan. Péng droe digantikan langsung dan ureueng nyang lakèe péng nyan akan diikat bak-bak mahoni dari luwa, dari luwa sampai tu. Nah, jeulaih tu. Bèk tuwoe lapor. Bu nyang gadang bak dapu bèk tuwoe lapor. Meunyoe hana lapor, kamoe gurèe hana teupeu bu droe. Icu bu di dapu, cok bajèe, woe woe, peugah mak, mak bulong itu. Kan kamoe peugah. Lagèe ini. Ya, kalau begitu, kita hana itu namanya. Dan laén kali, meunyoe nyang geupeugah bak ureueng chik, kemudian ureueng chik jijak bak kamoe, trok keunoe, ureueng chik bunoe itu. Meunyoe segera lapor, segera tateumeudroe. Nyan pancuri, hadir tabiasa. Meunyoe memang hana teumpat tajak bu, droe rencana hana peue, hana teumpat tajak bu, bèk linto rumoh, rumoh. Jadi rumoh, di rumoh tu. Jadi rumoh tu. Nyang bèk tuwoe ragoe. Meunyoe meurumpok tuwoe ragoe, tiga meurumpok, mungkin droe akan dikeluarkan dari dayah, tapi terlangsung dikeluarkan. Ada dia. Ikat jaroe likot bak mak bapak mahoni dipeutos. Setiap ureueng nyang tamong akan dikeluarkan. Atau ikat ini bapak u dalam komplek seperti ini. Jadi bapak u ikat. Di ureueng malam. Naik turi bangkit baju. Naik turi. Nya, turi, bèk galak tu. Ya, turi nya. Nek, nek, turi. Na jeulaih beutôi? Na jeulaih? Neutem lapor watèe na keujadian. Raya ka ancaman awak raya. Beutegas. Bèk yo-yo ancaman. Sekecil apapun, na ureueng jak, jak lakèe bak droeneuh. Meunyoe jeuet neubi, neubi. Meunyoe hana jeuet neubi, ganti. Na teumé keu pintoe meuhai boh lakèe saboh tunjôk. Meunyoe na boh ria pintoe boh, lakèe saboh tunjôk. Tapi meunyoe lakèe péng, meusti neubi. Kecuali ngon ka neuturi, meunyoe neututang, neuturi. Meunyoe han tem rayeuk watèe neututang, State tiga ada. State tiga ni. Dan nyang han tem bayeue watèe mutang lapor bak kamoe. Nyang keunan amat ni. Tak jadi aneuk amat kata kami. Raja raya kata. Bak kamoe lapor. Sikula dekat-dekat lôn. Ka 2 buleuen han tem bayeue. Bak kamoe peugah. Sikula tu kitab lôn. Sibulan ka deungon lôn jeuet 2000, lapor kamoe. Bèk rumoh lapor keudeh, hana buet. Ureueng droe nyang ka jak jok keunoe, kamoe ureueng keupeurcayaan ureueng chik. Mak droe, yah droe ka peucaya keu kamoe. Bak kamoe lapor, bèk lapor keudeh. Nah, bèk lapor rumoh. Nah, Neuwoe droe lapor rumoh, awak lapor droe ka beurangkat hana meuita hati. Segera lapor dan telinga. Uroe malam nyoe mendapat sanjangan, malam nyoe lapor. Jadi nyoe, teungoh malam poh 2, gurèe keudroe. Jak u rumoh gurèe, jak bak bilék gurèe, peugah. Gurèe, gubernur siat, itulah, itu ilmu lôn. Langsung lapor bak tinoh ka ada haji. Akan dikiranya tanyoe, bèk tuwoe keu Tuhan. Ipok tanyoe, itipak tanyoe, itampa tanyoe, ipot bajèe tanyoe, ipot ilmu tanyoe, icu bu, icu ko, icu kitab. Segera lapor bèk keu singoh. Na jeulaih? Na jeulaih bak lapor? Lagèe nyan kita, bèk nyang ka jaman awaknyan. Dayah awaknyan nyoe. Dayah lôn. Bèk nyang ka jaman awaknyan. Nyoe ka neuplueng nyan. Jeuet geuretak, nyoe ka peugah, ka neuplueng. Jeuet dikeue nyan, langsung plueng. Na jeulaih? Saboh teuk. Neukalon gurèe tiep malam, neucatat. Ureueng-ureueng nyang jeuet geureuk dari uroe raya puasa sampoe uroe raya haji jeuet that geureuk, le that pri, bôk nyang mondok, bôk nyang jak-jak malam mantong, Bèk neutham ikot ujian. Neutham bèk ikhlas, walaupun meurumpok juara umum. Walaupun meurumpok juara sa. Jih na daya, ibeuet hantom. Jih sering jiwoe, ibeuet hantom. Watèe ikot ujian, teutap ikot. Juara sa meurumpok, glah bèk. Na deungoe, na deungoe. Nyang kayém woe, hana lé meurumpok peue. At-at ka woe. Hana that ikot ujian, ikot. Tapi neutanda bak absen tiep malam. Jih le absen, awak mondok, awak jak-jak malam. Apabila le absen, saat ikot ujian, trok jak ikot ujian. Bèk that. Bèk that ikot ujian. Ban jikot ni. Ban jikot juara sa meurumpok. Ban meurumpok jadi. Jih bèk ikhlas. Pakon? Han thèk ikot. Dari uroe raya haji, dari uroe raya puasa keu uroe raya haji, na beuet leubeh kureueng 2 buleuen. Iji nyang na jibeuet meugaroe, sibuleuen nyan hana beuet. Watèe trok ujian meuriwang teuh. Watèe trok ujian nyang hana jak-jak malam droe ka trok ujian. Peue that ikot ujian? Bèk. Bèk that. Ngon jikot ujian jih, kai bayeue kai meuleueng. Ngon jikot ujian jih, kai bayeue kai ujian. Meurumpok juara, juara umum meurumpok, bah meurumpok. Jih bèk, bèk ikhlas. Na jeulaih? Na jeulaih meupeugah? Nyoe kon gurèe nyang tukang peugah, lôn tukang peugah. Pakon ilôn han ék lam, mungken. Meunyoe lé gurée han ék jijaweueb masalah nyoe, trok ureuëng chik keunoe, juara meurumpok, aneuk lôn han ék lam, pakon gurée, neujaweueb. Ada pesan ruang kami, tu boleh kunci. Masuk juga kami. Lanjut kunci. Lagi awaknya. Nyoe aturan nyoe peugah bak kunci. Peugah keudroe bak kunci. Pakon tingkah nyan? Pakon tingkah nyan? Juara meurumpok pakon han ék lam, aturan peugah bak kunci. Soe nyang han ék beuet, apabila, soe nyang han ék beuet, apabila adapun meurumpok juara watée ujian, teutap han ék lam. Bila meurumpok ujian juara umum meurumpok, ada umum-umum, saya umum, ya, meurumpok. Hana ék lam. Na dayah hana ék beuet, atau seuring woe hana ék beuet. Sehingga bak absen, tulông keupada gurée absen, bila le alpa deungon ék beuet, gobnyan teutap hana ék lam. Kemudian, kepada blah tujuh yang akan mengikuti ujian terakhir untuk ék blah lapan. Bila rencana malam pengumuman ujian langsung diserahkan ijazah, péng setor langsung sebelum ujian atau lam ujian. Péng untuk peugöt ijazah langsung setor dan langsung bak ijazah dipasoe. Apabila hana péng, ijazah tidak diserahkan bak malam. Meunyoe peureulée ijazah dibagikan seperti dibagikan rapor, péng ijazah sudah khusus kepada awak-awak blah tujoh, blah lapan, atau nyang blah lapan nyang hak dalam ijazah. Semakin treb mita ijazah, biaya semakin bertambah. Dari tahun ke tahun, biaya ijazah bertambah. Jinoe, uroe nyan 150, mungkin ukeue 200. Mungkin ukeue nyan jiék 50, jiék, jiék. Lôn menyesal. Watée lôn woe di dayah Blang Bladeh, ijazah cuma watée nyan 20 ribée rupiah. Thon 2001, geulakée péng 20 ribée rupiah. Hana lôn cok sekali. Lôn jak lakée baroesa. Sijuta idéh. Baroesa lôn jak lakée, jeuet nyoe juta idéh. Ai treb lôn meunurot ureueng jih nyoe, kadang treb tamah lom. Iji meunan juga. Tiep thon akan jiék biaya ijazah. Walaupun geutanyoe mantong aktif, thon nyoe harga uroe nyan 150. Mungkin thon nyoe 200. Mungkin thon ukeue tamah lom. Karena yum barang dan segala macam jinoe selalu bertambah. Meunyoe diikuti harga jinoe, lagée jinoe. Nah, diikuti harga ukeue, lagée ukeue. Ingin dibagikan ijazah bak Muharram nyoe, jeuet nyang blah tujoh, jeuet nyang blah lapan, nyang dalam sempat cok harga lagée ditetapkan bak watée nyan. Mungkin hana meuhai that, tapi neupreh laju 50 teuk, payah juta teungoh. Tekan peureulée teungoh jeuet geucalek kan jak lagée awak cerita. Meunan jih harga nyang ka ditetapkan. Nampak? Nyang paleng beubrat muphom bunoe ata jiilanya deungon neujeuet jak dapur. Geutanyoe bék minum, geutanyoe meungaga. Bék yo di geutak lego. Na awak lagée awak laku puang dekat bak punggong tu. Bék dua jak dapur. Boleh, punggong tu minum jungka. Tapi ié protein ié dan ié gob. Nyan kon sikap geutanyoe ureueng beuet. Bèk taiem geutanyoe watèe jilanya gob. Bèk tabiarkan. Watèe geutanyoe jijak lé gob, bèk tatreuk. Tanyoe manusia, tujuan keuneuk tajak untuk tajak. Meunyoe memang geutanyoe na masalah, peugah laporan langsung bak gurèe, bèk keudéh rumoh. Di rumoh idéh kan teuleusa masalah. Watèe droe ma, kaki ma, pakon ma, pakon ma. Ada juga. Nyang na ma, tapi ipo, apa? Ada juga di rumah tanyoe, teropok tanyoe. Nyang turi gurèe. Teropok ka, di pula, ha, okey. Ha, ya, oh. Selesai, bila masalah selesai. Nyoe ka, trok ya, ya, foto, teropok, di pula, gaji, hana sewa. Tapi, ini nyoe mendadak. Bila na masalah, jangan biarkan. Ya. Na ureueng ijak lam bilék tanyoe, ijak ramah-ramah tanyoe, ijak mat-mat tanyoe, lapor. Nyan bilék. Ijak mat-mat teulheueh tanyoe. Lapor. Lapor. Meunyoe hana lapor, ka trép ka keujadian, kamoe nanti. Pajan ka keujadian nyan, thôn ka likot, jinoe ka lapor. Oh. Watèe na masalah, jinoe ka. Bèk masalah tateubiet, tateubiet masalah. Dan nyang paleng penting nyang keudua, nyang han trép beuet dari uroe raya puasa sampai uroe raya haji padum-padum watèe, bila kehadiran gobnyan di dayah inoe han trép. Na i dayah pih negeri, bila han trép, gobnyan ikot ujian wajéb, wajéb, bayeue kon buleuen, wajéb, tapi jaminan 11 han. Malam nyoe ditetapkan ureueng nyan han ék 11. Na jeulaih lôn peugah? Kon gurèe nyang peugah. Nyang peugah malam nyoe, nyoe lôn nyang peugah. Bèk neupeusalah gurèe. Bèk neupeusalah gurèe. Gurèe hana salah. Karena nyoe aturan bak dayah lôn. Nyoe jeuet na, tapi jeuet. Meunyoe han jeuet, peugah bak ureueng chik, han ék taduek dayah nyan maha. Han ék taduek dayah nyan. Pakon? Meunyoe hana taduek, hana peuék lah. Meutuwah nyan, nyan nyang göt. Meunyoe na dayah, hana peuék lah, dayah hana. Nyan keu dayah. Woi. Woi. Meunyoe han trép tabeuet, hana peuék lah, cocok. Meutabeuet tan, geupeuék lah, na cocok. Hana jawaban? Hana. Hana. Lanjut. Wa in kanu, dan jika adalah mereka syarat ghaira muhtajina, dan jika adalah mereka itu syarat itu tidak membutuhkan mereka ila syai'in, kepada sesuatu, min dzalika, daripada demikian bantuan, tulak mudarat, hana geupeureulée. Fa alaihi, niscaya, maka akhirnya seseorang, ayyata'ahhadahu, maka akhirnya seseorang itu bahwa bersungguh-sungguh ia seseorang akan mereka itu syarat, Biziarah, dengan berkunjung. Wa in kanu, dan jika adalah mereka itu syarat, ghaira muhtajina, tidak membutuhkan mereka kepada sesuatu daripada demikian, pertolongan, tulak mudarat, niscaya maka sabit akhirnya seseorang itu bahwa bersungguh-sungguh ia seseorang akan mereka dengan ziarah berkunjung. Na syarat hana gaki, hana peureulée kepada bantuan jari. Syarat tanyoe ureuëng na hana sakét geuh, kon teungoh geupeugét acara khanduri, kon teungoh geupeugét sapeue-sapeue. Tugaih tanyoe, taneuk tulak meularat, hana meularat, taneuk jok péng, hana geupeureulée péng ureuëng kaya. Apa geutanyoe bupati, bupati. Bahwa geutanyoe keureuja bakti, meunan geupeureulée péng. Tak tajok péng dari geutanyoe keu gobnyan, malée geujok. Nyan, bak watée nyan, ngat bék putôh syarat. Yata'a hadahum, tunggu-tunggu tapi takunjung. Kan takunjung, taharap. Péng bak gobnyan. Kunjung syarat. Syarat tanyoe tajak. Nah, trok keunan ka geuyue, taduek, ka geuyue kueh, taduek. Tatanyong, kiban keuadaan lawét nyoe. Ya. Tanyong bak tanyoe, pat ka beuet, lé pada. Nyan, bila gobnyan hana geupeureulée kepada orang tua. Teutap berkunjung. Ladôm ureuëng kunjung cara kaya, han-han tajak mita kaya. Perasaan droe ka. Cit nyan haram. Tanyoe ka kheun. Cara kaya. Oh, tajak cara kaya. Putôh cara kaya. Gobnyan geujak bak tanyoe. Tanyoe hana tajak bak tanyoe. Nanti geujak, tentang jak mita kaya apa nama? Jak mita kaya. Tanyoe rencana tanyoe jak mita kaya bak gobnyan, hana jak. Dikheun lé gob nyang ka thèe, ka thèe kheun dikheun nyang rencana. Baru nyoe, nyoe peugah. Oke, jak. Tabu jinoe. Tak tabu jinoe. Lima dah. Kita baru kau dia tu, kau. Baru cek. Nyang droe kan nyang macam tu. Hana tanyong lagée. Memang ka peureulée. Ladôm ureuëng beureuja bak syarakat. Takot jak mita harta gob. Nyang mita ngon hana mita gob. Padahai nyan nyang tujuan tajak bak cara nyang kaya nyan ka sambung, sambung silaturahmi, sambung syara. Nyan apa tu? Nyan pakwa syara. Sambung. Niat tanyoe kan tajak mita péng. Geujok, jok. Laén lagée, tapi tanyoe kan nyan lah. Trok uroe nyan teugalak keu imam atau gata. Apa kita kata awak ni? Dengan pi tu tanya, siapa ni kok? Kenapa salah ni? Tapi tanyoe berkunjung ke nama acara sambung, sambung silaturahmi. Nyan akan lôn peusan bunoe juga. Nyang glak-glak tan jizi, ingat. Nyang glak tan jizi. Nyang gadôh glak sa baru peusiaran. Misalnya macam buet, apabila peukara mulia awak raya, langsung mabök. Pantai tanyoe peugöt keu bola, langsung mabök. Tato tanyoe kuit, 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 langsung mabök. Na trok sabai dari ureueng chik teuh keudroe dalam baju kosong sabai. Segera mabök. Bèk peugöt preman inoe. Ilôn hana pat lôn geuyue bu, nyoe hana lakèe bak gob. Rumoh lôn jak bak geuyue. Bèk cue. Jadi rumoh lôn tadi. Nah, jadi tersedia. Nyang bèk peukaru gob. Igob keu lagèe tanyoe hana péng, bèk jak cue gob. Bèk jak paksa gob. Neukalon gurèe-gurèe mandum, apabila na nyang kira-kira ureueng-ureueng nyang ka trép inoe, malah keuhilangan ureueng barô. Nyan neuniet Abu Lahab laju neucok kabel listrik baru. Kabel listrik nyang geukunci. Nyan neuniet Abu Lahab. Ureueng peukaru nyan. Jak preman droe nyoe bak teumpat. Jak menjajah nyoe bak teumpat. Meunyoe lôn rukok ilôn langsung, lôn meukat. Ka hawa lôn rukok, ka trép lôn rukok. Ka hawa. Jeuet lôn rukok ulôn, lôn jih dalam dari rukok-rukok di Bapak Haji. Jinoe ka hawa rukok-rukok. Ka hawa lôn rukok. Jameun ureueng jih lôn rukok ulôn trok di Gunong Lima. Ka hawa lôn rukok. Trok di Gunong Lima. Trok 2000 lôn rukok. Jinoe ka hawa, ka trép lôn rukok. Bila na lôn rukok, atau lôn rukok lé gurèe, atau jak lapor bak lôn, bèk iya, bèk iya neuancam. Jancam jeuet meurangkapeue, tapi droe teutap jak lapor, beuna-beuna jancam. Teudapat nyoe, teumpat lôn. Na jeulaih lôn peugah bak ureueng-ureueng glah nyang di sini? Na. Na jeulaih, ya? Na. Na ya bak jak lapor? Na. Na, bèk iya. Bèk iya bak jak lapor. Meusidroe han jeuet iya. Bèk pike awaknyan nyan awak rayeuk eunteuk po. Maka rayeuk lôn awaknyan bèk iya. Nyoe lôn kôp, tiga kôp buka bak jalan. Bèk iya. Maka rayeuk lôn. Nyang deuh neudeungoe? Khusus keu awak tan gizi, segera lapor. Bèk iya neuancam. Berulang kali lôn ulang, karena le that awak rayeuk lawét nyoe nyang peureman droe keupada awak ubeut. Meunyoe lôn seubut jinoe nyang keuh lam kawan meuturi. Tapi bèk malèe gob. Hanjeuet taseubut, nyang peureulèe tanyoe ubah. Keu nyan di luwa. Nyang peureman-reman droe, beureukat-beureukat aneuk miet, beuturi. Ada geulapor lé gurèe. Dipulang, dipulang. Beuturi. Tapi kan peureulèe peumalèe gob lam awak, nyang peureulèe nyan ubah. Hana peue pajoh ilôn peuki, hana peue gob hana. Nyang kajak ilèe nyan gob. Na jeulaih? Na jeulaih ureueng glah dan gizi? Padub droe geutanyoe ureueng glah dan gizi dulu? Padub? 25. Padub droe wanita glah dan gizi? 25. Bukan kita. Apa ibu? Ya. Nyan, nyang 25 nyan, bèk gadôh. Nyang 25, bèk gadôh. Bak dayah mungkin na, glah dan gizi 60. Glah dan gizi bak dayah mungkin na 60. Nyang dalam buku ini. Geujok keu murit dalam pulang. Pulang ke bak haji, pulang bak Arab, jadi. Nyan ka jeulaih ureueng lam janji. Bèk ya. Bèk ya lapor bila na nyang rayeuk-rayeuk di ilan nyang. Jeuet tabe-tabe lah janji nyang rayeuk di ilan nyang nyan pih lapor. Ban trok gubernur nyan gaya buat rimah ni, nyan pih lapor. Apalagi nyang ka trép. Abang-abang tanyoe nyang ka trép buet. Nyang ka blah dua, blah lhèe, ka malém hari, mantong cit buet nilai nyan. Nyan leubeh brat, leubeh brat dan leubeh brat. Ka jeulaih. Ka jeulaih ureueng lam janji. Ka jeulaih ureueng nyang ka lam laén. Gata saboh teuk. Nyang han trép beuet, ya, nyang han trép beuet bak cau nyang keuhai, adapun geuikot ujian, wajéb ikot ujian, wajéb bayeue péng 20.000 sibuleuen, dan wajéb bayeue péng ujian, ureueng nyan bila han trép beuet le geupré, ureueng nyan han ikhlas. Nyan pih watèe han ikhlas pih. Bila han ikhlas, dua umum lom. Adak lapan gaul tu cewek. Karena han trép. Na jeulaih? إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا، ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.